Ebi bigambirwe obwo omuhabuzi wa mukuru w'eihanga aha nshonga z'omuhingi hamwe na n'enshonga z'omuntu wa buriijo obwo abaire naheereza abantu ensigo z'omwani ezirikurenga 6000 omu byanga bya Rukungiri ekigyendereire kumaraho obworo omu byanga byabo. Kandi ngaruka nsiima Madamu Peace ou Ruhanga akozeise akatureetera omwana ahabw'okuba abaingi nibabaasa kubaha ebintu kwonka bataabituhisa kwonka ku ndikureeba Madamu Peace yaatuhaire omwani tukaba tutakamanya ngu guriyo kwonka yaatweta nkaitwe abantu ab'enyima yaatwiha omu bworo twahinga omwani. Omuri ebyo nitusiimiramu Purezidenti waitu kandi omurungi orikureeba puroguraamu z'abantu be ku zishemereire kandi akatuheereza amaizi omu bwire nk'obu obw'ekyanda kugira ngu hazemu amaizi nanka omu mwani reero tubaase kutunga omwani ogu ogw'omutindo. Twinemu sisitemu ya irrigation n'obu eraabe etahikire hoona hoona, kusha gavumenti ekatuha irrigation omuri ogwo omusiri, irrigation erikumaraho miriyoni 30, madam ekyo nikisiimira gavumenti, hoona aha wayaringire kunyigirira ruguru hariyo za tanka, so omushana kugurikujwa tutamu amaizi. Baashoboorora oku bayambirwe omwani ogu baatungire omu myaka eshatu enyima barikugira ngu baasya emisharuuro eshatu ahari ena kandi obwe barikwihamu ebintu bingi. Peace Rugambwa naagira ngu akagushaba mukuru w'eihanga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni obwo arikugyezaho kushagika enkingi mushanju za Purezidenti ez'okurwanisa obworo. Omwani n'ekihingwa kikuru munonga ekirikuza kubaasa kuyamba abantu okubaiha omu bworo. Kandi turi aha kuhikiiriza enteekateeka ya Purezidenti eyamutwire omu kishaka okutuheereza obusingye kandi hati akatuheereza obugaiga. Obugaiga bukuru n'obw'okuhinga omwani, okutunga embuzi, okutunga enkoko, empunu, ebyenyanja n'ebindi byona. Ogu naagira ngu okuhinga omwani nikuza kukorwa omu kyanga kyona ekya Burengyerwa-izooba kandi obusigo bw'omwani 6000 nibwo baaheereza abahingi okwongyera aha mwani ogu yaabaire yaabahaire omu mwaka ogw'enkumi ibiri 22. Already twine ekyoma Purezidenti Museveni akatuheereza factory omuri Ntungamo ey'omwani kandi nimpamya oku turagyende nituguhinga nituguta aha mutindo nabo baine kugusharura gye bakagukuuma gye kugira ngu guze aha mutindo ebeeyi neeteekwa kweyongyera. Ebizibu bi turikubugana n'obutare obukuguma nibuhindahinduka kwonka obutare bwaba butahindahindukire tukaguma omu beeyi emwe nkeyongyeraho ninga nabwo ekuba egyo ekagumaho nikibaasa okwongyera okutuganyira kwongyera kwongyera okuruga omu bworo. Gavumenti eri okutuyamba n'okuturondera akatare k'omwani ekareeba ngu twagwongyeza twabonamu akasente yatwongyera aha kabeeyi kwonka kandi omwani twagukozesa nigutwiha omu bworo. Amakuru aga gashakwa Nelson Ahimbisibwe.